Zdravo svima, dobrodošli u još jedan podcast iz srca Romanije. Prije svega želim da se zahvalim svima vama koji ste zapratili naš YouTube kanal. Vi koji to niste uradili, sada je pravi trenutak. Pomozite nam da naš kanal raste i da ova poruka dođe do što većeg broja ljudi. Hvala prijateljima našeg projekta, srebrnom sponzoru kompanije Input i bronzanom sponzoru Namještaju Stil. Više o našim sponzorima možete naći na linkovima koje se nalaze u opisu ovoga videa. Ukoliko želite da podržite naš rad, to možete uraditi preko PayPala ili Patreona. Danas razgovaramo sa čovjekom koji poznaje naš Glasinac još od vremena kada su na njemu živjeli davni i drevni Iliri. Blagoje Govedarica je rođen u Bačkom Dobrom Polju kod Vrbasa u Srbiji, rodom je Hercegovac, osnovnu i srednju školu je završio u Nikšiću, Filozofski fakultet, arheologiju je studirao i završio u Beogradu, gdje je magistrirao i doktorirao. Radio je na institutu u Sarajevu, potom odlazi u Njemačku, tako dalje i tako dalje. Dobrodošli i hvala vam što ste pristali da govorite za naš podcast. Hvala vam na pozivu. Ja sam već, tako da kažem, dugo na Glasincu i posebno mi je drago da imam priliku sad malo da popričam o tim svojim iskustvima. A da samo dopunim ovo što ste rekli, pošto kad sam otišao u Njemačku, ja sam se uključio na univerzitet, prvo u Heidelbergu, pa poslije i u Berlinu. I na izvjestan način sam tada morao prekinuti ovu svoju sistem istraživanja na Glasincu i na našem području. Putio sam bio na neke druge teme. Međutim, 2015. sam otišao u penziju i dobio sam malo više slobode, tako reći, vremenske i istraživačke, pa sam se vratio na ono što me uvijek najviše interesovalo. To je ono prva ljubav, zaborava nema. Vi ste 74. godine, 75. počeli istraživanje na Glasincu. Da. Kakva su iskustva, kako je to krenulo? Otkud vi u Sarajevu, nakon studiranja u Beogradu? Pa da vam kažem, Sarajevo tada bio jako snažan centar arheološki i nije bilo ni malo lako dobiti tako jedno mjesto u institutu Balkanološkom Akademije nauka i umjetnosti. Tako da je meni to bila velika čast da sam uspio doći. To je na velike preporuke stručne i mojih profesora kod kojih sam ja diplomirao i tako sam uspio da dobijem to mjesto. I relativno brzo poslije toga sam počeo da se bavim Glasincem zato što je Glasinac bio i prije nego što sam ja počeo da studiram pojam u arheologiji. Glasinac je bilo nešto što je obećavalo velika istraživanja, velika iskustva, značajna istraživanja. Jer je Glasinac sam postao poznat u arheologiji još 1880. godine, kad je slučajno došlo do otkrića onih čuvenih kultnih kolica, glasinačnih kultnih kolica, sticajem okolnosti je, dobro, to je radila austrijska vojska. Mislim, Austrijanci su išli za svojim interesom. Tada pravili su strateške puteve Sarajevo-Rogatica, pa je to išlo preko Podromanije i sticajem okolnosti su naletili na jednu onako dosta veliku humku od kamena i zemlje, a njih je to zanimalo zato što im kamen trebao za posipanje puta. I kako to u arheologiji jako često biva, slučajno se dolazi do najljepših i najboljih nalaza, oni su u sredini te humke naletili na jedan grob u kome su bila ta fino rađena bronzana kultna kolica. Sad, sretan sticaj okolnosti je da je tu bio jedan mladi tehničar, on je tehničar po zanimanju, ali je u vojsci imao čin poručnika, Johan Leksa, inače iz Praga, i on je shvatio da se tu radi o nečem jako značajnom i uspio je da to sačuva, da se ne uništi, jer vojska bi to vjerovatno rasturila. Da se ne uništi, on je to jako dobro dokumentovao, nacrtao, opisao i hitno poslao u Beč. 1880. godina Austrija je tek došla u Bosnu i Hercegovinu. Ovdje nema nikakvih arheoloških struktura, bukvalno ništa. I opravdao je bilo da to ide u Beč, jer tamo je postojao i tada Naturhistorisches Museum koji je bio već dovoljno razvijen. Tako da je to bila jako sretna okolnost.
Da se to nije desilo, ko zna šta bi bilo i sa arheologijom Bosne i Hercegovine, a i sa tim kulturnim značajem Glasinca. Čim su oni dobili ta kolica, tamo to je bio Ferdinand von Hochstetter, direktor muzeja, on je to odmah objavio i to je bilo pristupačno naučnoj javnosti Evrope, svi su bili veoma iznenađeni tako dobrim nalazom. I to je bio posticaj da se krene u šira istraživanja upravo na Glasincu. Poslije toga nekoliko oficira je, prije nego što je to postalo sistematski rad, nekoliko oficira je čuvši da tu ima nekog blaga, odmah se to pretvorilo u blago, samostalno istraživali, ne znamo šta su oni našli, da li je to završeno u muzeju ili negdje nestalo, uglavnom nekoliko tumula je propalo, ali 8 godina poslije toga Austrija osniva Zemaljski muzej u Sarajevu i počinju sistematska iskopavanja čitavih 10 godina, sve na Glasincu. Takvo arheološko radilište nije bilo poznato u Evropi tada, ni u svijetu uopšte. I Glasinac je stvarno postao pojem. Dakle, prvo što je pokrenuo razvoj bosanske arheologije, drugo što je sam kao područje postao poznat u Evropi i treće što je tim istraživanjima dobijeno jako puno podataka o načinu života, o kulturi, o vjerovanjima tih stanovnika, ali to je išlo u jednom smjeru. Dakle, oni su istraživali samo grobove. Grobove su istraživali između ostalog što grobovi pružaju najbolje nalaze. Znate, to su obično prilozi koje daju pokojnicima u to vrijeme. To je bronzano doba i željezno doba, to je vrijeme, obično se govori da su to iliri. Ajde da kažemo da su iliri, to je u stvari termin koji su Rimljani proširili tek kasnije. Ali možda ispravnije reći starobalkanska plemena. Za ovo pleme koje je bilo ovdje na području Glasinca, dakle istočno od Romanije pa sve do Drine i Tare, grčki pisci i geografi kažu da su to bili autarijati, odnosno pleme koje je živjelo oko Tare. Oni dolaze do tog područja s juga. Grci dolaze s juga i prvo susreću Taru. I ono što im je bilo poznato oko Tare, to su oni nazvali autorijatima, a onda se pokazalo da materijalna kultura tih stanovnika odgovara čitavom ovom prostoru od Romanije do Tare, tako da je to i naučno potvrđeno da je to jedna ista populacija. Kažem, oni su radili na grobovima. A zašto, da se vratim sad, zašto sam ja to 74. počeo ovdje da radim? Zato što je druga dimenzija arheoloških izvora, to su naselja, koja su jako bitna, bila u to vrijeme zapostavljena. Zapostavljena iz prostog razloga što je puno kompleksnije kopati naselja, istraživati naselja, jer tu nema tako dobrih zatvorenih cjelina kao što je grob. Znate, kad vi imate grob, to je sanduk, neko je sahranjen, uz njega je ostalo ono što su mu priložili kao darove, kao njegovu opremu i to je u jednom momentu stavljeno i kad je zatvoreno, to je, tako reći, kao jedna hronološka kapsula. I možete biti sigurni da je to sve što je u njemu istovremeno. A u naseljima je malo drugčije. U naseljima je teže, to se mora po slojevima kopati stratigrafskim i sami rezultati nisu tako atraktivni kao grobova. A šta su prilagali u grobove kad ste pomenuli to? Pa tu se radi o stanovništvu koje je bilo mnogobožačko, kao što su i Grci bili, i Rimljani, takozvano paganska kultura i religija. Oni su vjerovali u prirodne bogove, oni su vjerovali u neke svece koje su vezani za prirodu, a osnovno što je bilo i što nije samo tada, Boga mi se to provlači do dana današnjeg, to je vjerovanje u zagrobni život. Dakle, oni su bili potpuno ubijeđeni da pokojnik samo prelazi u neku drugu sferu i da će mu sve ono što je imao tokom života biti potrebno i u tom drugom životu. I ne samo da će mu biti potrebno, nego da je to u stvari onaj status koji on imao u zajednici dok je živio, treba da se pokaže i tamo. Da on nastavi to, da ne bude zaboravljeno ono što je on u ovom kratkotrajnom životu ostvario, nego da se to nastavlja i dalje. Dakle, sve ono što je najbolje bilo njegovo, oni njemu prilažu.
I to je nama, kako da vam kažem, to je nama izuzetno važno, jer to su predmeti koji su kvalitetni, koji su luksuzni, koji su ukrašeni. I ti predmeti imaju jako frekventnu promjenu stila. To je ono što je bitno. Mi na osnovu tih promjena stila uspostavljamo hronološku skalu, šta je starije, šta je mlađe. Tako da, šta prilažu? Kod muškaraca, recimo. Kod muškaraca uvijek je to u pitanju ratnik. On je bio ratnik. On uvijek ima nož ili bodež uz pojas. Ima toke, kao pancir, onda često ima mač, ima koplje. Ako je neki značajniji ratnik, ima i kacigu. I ako je bio dovoljno sposoban i bogat, imao i konja, pa onda se tu ne nalazimo mi često konja, ali nalazimo konjsku opremu uz njega. Dakle, bez kostiju konja, ipak su oni, kako da kažem, bili racionalni sa tim, tako da nisu ubijali konja da bi on bio sahranjen s njim, ali se zna da je on konjanik, imao je, ne znam, imao je uzengije, imao je uzde konjske i tako dalje. Ili sluge kao u nekim kulturama? Sluge, to je već malo, to ovdje nije bio često slučaj. Ima jedan baš kod Kusača je nađen jedan grob u kome su, pored koga su bila dva druga groba, i oni su, ovaj je bio konjanik, imao je sve atribute jednog vrlo značajnog ratnika, vjerovatno iz gornje strukture društva. Pored njega su bila dva pokojnika, od kojih je jedan nosio koplja, a drugi je imao još neke priloge, tako da se smatra da su to bili njegovi, i drugi je nosio štit, tako da se smatra da su to bili njegovi posljednji, da su oni bili njegove sluge. To je jedna od moguće, ali to je jedini slučaj na Glasicu. Drugo se dešava recimo u Egiptu, faraoni ili kraljevi tamo, ne znam, u Mesopotamiji, oni su imali, a da ne pričamo o kineskim carevima koji su čitavu vojsku imali u zasebi. Ovdje to nije bio baš slučaj. Ta društva nisu bila, ova društva ovdje u vrijeme bronzanog i željeznog doba na Balkanu nisu bila tog tipa da su imali robove u smislu postojanja jednog sistema gdje su ljudi služili ljudima, što ne znači da oni nisu zarobljavali kad se ratovalo. Pa ako su bili uspješni, oni su zarobljavali ljude. Ali onda su to razmenjivali, prodavali za neka materijalna sredstva i tako. Nisu ih oni zadržavali jer nisu bili u toj mjeri organizovani da ih iskoriste, da im budu ekonomski opravdani. Oni su njima više bili opterećenje. Trebalo ih ishraniti, dati im gdje da žive. To je već bilo. Kad smo pomenuli tu ishranu i život, kakva je bila ekonomija, čime su se bavili? Trgovali su vjerojatno sa Grcima i Rimljanima? Glasinačka kultura, odnosno stanovnici Glasinca, to je taj dio autorijata koji je ponajbolje istražen zahvaljujući tim austrijskim istraživanjima i evo sad ovim što smo mi radili. Dosta je poznat njihova organizacija i način privređivanja. Prije svega to su bili stočari. Sticajem okolnosti, pogodno je to područje za stočarstvo i dan danas, jel? Ali oni su se bili tako organizovali, to se vidi po položaju grobova, a posebno po položaju naselja. To smo tek utvrdili ovim novim istraživanjima. Glasinačko područje nije samo ovo polje oko Stokovca, nego ide sve dolje do Prače, skoro na istoku do Drine, a Romanija je stvarno granica. A Romanija jeste, kad idete iz Sarajeva, kao neki bedem, kao neko utvrđenje koje baš štiti, ne možete proći. Baš Milenko Filipović, on kaže da je kao štit naopako, Romanija djeluje kao od ostatka. Mene ona posjeća više na jednu tvrđavu. Baš na jednu ogromnu megalom tvrđavu koja jeste barijera geografska, više nego što je kulturna, ali u suštini ovo što se dešava zapadno od Romanije, to su druga plemena, nisu više autorijati. Dakle, to jeste neka međa
Dakle, na zapadu do Romanije, na istoku skoro do Drine, na jugu do Prače, to je to glasinačko područje. Osim centralnog polja imate čitav niz malih polja koja su okružena brdima. To su određene manje cjeline. Svaka ta cjelina ima utvrđeno naselje na brdu. Utvrđenje koje je znak posjedanja tog prostora. Nije se stanovalo samo u tom utvrđenju. Stanovalo se i oko njega, na padinama, bile su terase gdje su stanovali stanovnici tog prostora, ali utvrđenje je bilo ono što je najjače i najbolje čuvano i ono time garantuje da ćete vi taj prostor obraniti u slučaju da ga neko napadne, a ne samo to, nego time vi dajete na znanje da je to vaš prostor. I dakle, oni kontrolišu te pašnjake. Druga jedna grupa kontroliše druge. I to je bio sad savez malih bratstava koji su harmonizirali jedni s drugima i komunicirali sa širim prostorom do Panonije i do Alpa, do takozvanog Harštatskog područja. I ovamo sve do Albanije i do Jadrana. I to znači ne samo da su oni trgovali s njima, jer mi to vidimo po materijalu koji nalazimo na glasnicu. Mi imamo i grčku robu, imamo i tu haštatsku robu, imamo panonsku robu, a i glasinačku imamo, recimo, u Panoniji, nego je išlo o tome da su oni sezonski izdavali svoje pašnjake. Recimo ovima iz Panonije, zimi ili ne, ovima s juga, tako da je to sezonski bilo izdavano i na taj način su oni naplaćivali, recimo od stočara su uzimali, da kažem tako, ako neko dođe sa 300 ovaca, oni moraju dati 10% tih ovaca da bi mogao da koristi pašnjake i tako dalje. Time su oni sticali svoje bogatstvo i time su se osposobljavali i za život i za trgovinu. I u tome je jačina, u tome je vrijednost te organizacije koja je bila tada na Glasnicu, da su oni imali mogućnosti i tako dobre priloge da ostavljaju grobove. Sve to sekundarni pokazatelj jednog organizovanog načina života. Pomenuli smo malo prije šljemove da su neki pronađene kacige. Da. Jesu one grčkog tipa, ili su posebne bile, kako im je bilo oružje? Imaju dva tipa na Glasnicu, postoje takozvani grčki šljemovi i takozvani ilijski šljemovi. Dva tipa. Dakle, uglavnom se, kad je u pitanju šlem, uglavnom se pojavljuju te južne varijante. Nemamo ovih sjevernih, recimo kao što su Panoni ili alpski, tamo su oni bili jednostavniji. Ovi imaju, to su u suštini grčki uzor je bio bitan. Grčki uzor je bio ne samo šljem, nego i takozvane knemide. Konjanici su uvijek imali zaštitu cjevanica. Znate, kad ratnik sjedi na konju, onda mu je ono što je istureno i što je ranjivo u opasnosti, to su obično cjevanice. I oni imaju takozvane knemide, to je grčki naziv, štitnike metalne na donjem dijelu noge, ono kad sjedi na sedlu, to ga štiti. I to je isto uvoz iz Grčke, recimo. Malo pre smo pomenuli poručnika Leksu, koji je sasvim slučajno možda otac arheologije ovih prostora. I zapamćen je kao tvorac arheologije mnogo manje nego kao vojnik. Taj faktor sreće da neko koga je to zanima, to sve popiše. Malo pre ste pomenuli da je on to sve zapisao i nisam vam to pričao, ali zanimljivo je da su on nama donijeli to kao dnevnik u kom je on to zapisao, taj nalaz, kada smo bili u muzeju. Mm-hmm. Tako da to je to. Imam ja taj njegov dnevnik, to je nekih 6 stranica. To je jako teško pročitati zato što je pisano to kaligrafijom austrijskom vojnom. To su sitna slova, vrlo ukrašena i tako dalje. To treba baš dobro znati jezik da možete pročitati. Ali naravno njima to nije bio problem tada. On je jako precizno opisao kompletan taj uslove nalaza i kako su došli do toga, što je jako bitno i krajnje neobično za jednog vojnika, eto da kažem. Ja sam pokušao da, mislim da previše je zaslužan, a malo je imao nekako, malo se o njemu zna, malo je to
poštovano to što je napravio. Ja sam pokušao da mu uđem u trag, pa se tražio u vojnom arhivu u Beču i dobio sam te podatke. Dobio sam masu podataka, praćenje njegovo, od kad je ušao u vojsku do smrti njegove. Nažalost, nisam mogao ni jednu sliku da nađem, nema slike. I zamislite, u vojnim tim izvještajima, vojnim arhivama i dnevnicima, nigdje se ne spominje da on našao ovako lice. Nigdje. On ima njegovo napredovanje, on je dogurao do majora. I onda je 1903. godine, tada je on imao negdje oko 50 godina, izvršio sam ubistvo. Zbog čega ne znam, ali ima taj podatak isto u vojnim. U Beču se ubio i to je bio kraj. Mislim, meni su uputili oni iz Beča, kaže, potražite u Pragu, možda ima tamo, jer on je rođen u Pragu i to. Ali nisam išao dotle, sumnjam da ima neka slika. Bilo bi zanimljivo vidjeti kako je čovjek izgledao. Čisto. Kada smo kod njegovog nalaza, manje je poznato, za šta su služila glasačka kolica? Pa eto, glasačka kolica, to je isto jedna neobična situacija i eto, to je najvažniji nalaz od kad se radi na glasnicu. A zbog toga što je otišao u Beč i nije bio dostupan našim naučnicima ovdje, odnosno bio je dostupan, trebalo otići u Beč i zaboriti knjig, pa prije vam oni dati da vi to obradite, da nacrtate, da fotografišete sve što treba. Ali valjda se nije imalo ni sredstava. Nekako je to se desilo da je taj najvažniji nalaz bio potpuno zapostavljen. Vi imate jednu epohalnu petotomnu ediciju koja je napravljena u Sarajevu. Ja sam bio u tome, nisam učestvovao jer sam bio previše mlad, ali sam pripremao materijal za to gdje je objavljeno sve sa glasnica, ali ima samo pola rečenice koja spominju glasačka kolica. Samo pola rečenice, ništa više. Dakle, jedino koje je objavio ta kolica, objavio je Hochstetter 880. i neki austrijski arheolog negdje 39. godine i to je sve. Onda sam ja riješio da se pozabavim time i išao sam u Beč i vidio kolica, fotografisao ih i sve to. Onda sam se bavio analogijama tim kolicima, gdje se sve to susreće. I našao sam, nisu ona jedina. Takvih kolica ima od Danske do Južne Italije. I pokazalo se da je to otprilike iz vremena takozvanog kasnog bronzanog doba. To je vrijeme kad su Panonija bila jako značajna, čitav prostor Panonske nizije. Tu je bio neki specifični način sahranjivanja, spaljivanja u urnama. I kod njih su bile poznate barske ptice. U grobovima su prilagane barske ptice, a ova kolica su u formi ptice koja ima elemente barske ptice, ako se uzme da je recimo i patka barska ptica, i ima još poklopac u vidu manje ptice koja iste forme. Dakle, to je povezivano onda za te kulture iz kasnog bronzanog doba, ali najveći procvat doživljaju u starijem željeznom dobu. I radi se, uglavnom, uvijek je prilog u grobu. Samo u jednom slučaju u Danskoj je to bilo bačeno u močvaru kao žrtva bogovima. A sve ostalo su grobni nalazi. I ja sam došao do zaključka da su ta kolica služila zato što su to barske ptice, zato što su to patke, koje su u mitologiji poznate, imaju vrlo važnu ulogu prenošenja duše pokojnika, jer oni imaju tamo na onaj svijet. Jer oni imaju pristup i u podzemlje imaju pristup vodi i pristup nebu. Znači oni mogu pristupiti svim tim sferama onoga tamo života. Jel? I tako da su ta kolica u vidu barskih ptica su jedna viša, luksuznija varijanta prenošenja duše u nebo. Imate recimo kod tih grobova u Panoniji, tih grobova u urnama, imate također
elemente koji pokazuju da je duša prilikom spaljivanja išla u nebo. Ali kako je išla? U svim tim urnama, ili barem u većinama, nalazi se jedna rupa. One su probušene. To se na njemačkom jeziku zove Seelenloch, rupa za dušu, da duša izađe. To je bilo za jednostavnije grobove, a ovo je bilo za veće, važnije ličnosti. Oni su imali specijalno kolica ili recipijent sa predstavama barskih ptica koje su odnosile njihovu dušu. Sticajem okolnosti ja sam našao prošle godine na iskopavanjima u Crnoj Gori, kod Podgorice. Našli smo isto takav jedan recipijent koji je bio obješen kod jedne ženske osobe sa glavama barskih ptica, sa recipijentom šupljim u kome je očigledno bio rezervisan za dušu. Kad ste pomenuli barske ptice, Ćiro Truhelka je negdje zapisao da mu je narod tada govorio da je na Glasinicu bilo jezero. I da kaže da s obzirom da postoji neke močvarna područja i da može biti više od legende. Pa, slušajte, ja čisto sumnjam da je to moglo biti čak i mitološka osnova, jer Glasinac je bio jezero, ali prije nekoliko miliona godina, ne u vrijeme kad je čovjek postao. Tako da možda je moglo biti neki povodanja kad nastupe velike kiše, ali nije to bilo jezero, ne može se reći. Nema nikakvih geoloških potvrda za tako nešto. Puno toga u mitovima koji postoje u svim zajednicama ima ono zrno istine. I ne treba ih uopšte ni podaštavati, niti reći to je izmišljeno. Svi oni imaju neku istinu, ali ponekad se pretjera time pa kaže jezero bilo. Nije, nemamo podataka. Jedan od tih mitova je, bar stari narod ovdje govori, da su oni Lire zove Grcima i da su odavde pobjegli po kori. Ja, dobro. Na Ilindan pao snijeg. Nije to narod, to je naučna priča. I to znamo, to nam govore grčki pisci, da su činjenica je, mi arheološki to potvrđujemo, da negdje oko 350. godine pre naše ere, Glasinac je potpuno pust, više nema ništa. Čak prije Rimljana, dakle 300 godina prije Rimljana Glasinac je pust. I sad jedan grčki pisac, Pseudoskilaks i još neki drugi, on govori da je to bila jedna pohara, naletila je neka čudna kiša koja je sobom nosila žabe. Toliko je to bilo, toliko jak vjetar i kiša koja je nosila žabe i komarce i ne znam ja šta sve, tako da su to upadali ljudima u kuće, u šerpe, u lonce i to je izazvalo zarazu i pomor čitav među ljudima. Bila je neka pohara. Tako, sad to je možda narod prihvatio. Znate, naš narod često priče koje je čuo od Austrijanaca onda kad su radili, on sad prepričava kao svoje legende. To sam primijetio. Da. Vi ste, počeli smo da pričamo o vašem istraživanju 74. 5. pa 80. ste imali također 80. ste pronašli Kadića brdo. To je vaš prenalazak. Sada se spremate ponovo da radite, obilazite to iako ste u penziji, imate tu energiju. Kako je izgledalo to kada ste vi radili 80. kada ste pronašli? Tada ste otkrili pećinu pod Lipom. Jeste. Pa da vam kažem, možda je potrebno prije nego što to konkretno opišemo, reći nešto šta je to arheologija i šta ona, u stvari čime ona može da doprinese nekim saznanjima o ljudskoj istoriji i zašto je ona uopšte potrebna. Radi se o tome, iskonska potreba čovjeka je da zna zbog čega je, odakle dolaziš, zbog čega je tu i gdje ide, a to ne možete bez istorije. Mi nismo pali s neba. Svi znamo da odakle potičemo, ali koliko to dugo traje, kako smo mi, kad smo mi počeli, šta smo počeli. To je sad jedna jako duga istorija. I to istorija koja se ne može potvrditi samo pisanim izvorima
metodom koju klasična istorija koristi. Nego, ako vam kažem da su prvi ljudi, dakle čovjek je prije svega biološko i socijalno biće. Ali on kao čovjek, kao individua koja proizvodi, koja misli, on je dokazan tek od momenta kad je počeo da pravi neke alatke i mi ga pratimo od tada. Od tada je on socijalno biće, a prije toga je samo bio biološko biće i njega prati onda biologija, prirodne nauke. Arheologija se bavi čovjekom od momenta kad je počeo da proizvodi. Dakle, njegove materijalne ostatke. A znate koliko je to staro? 3 miliona godina. 3 miliona godina su datirani prvi hominidi koji su pravili alatke pomoću kojih su, recimo, obrađivali, ne znam, sjeckali drvo, lupali lješnike i tako dalje. To je, dakle, 3 miliona godina. A znate koliko traje pisana istorija? Samo 5.000 godina. Znači, 99% vremena razvoja čovjeka kao socijalno biće, kao proizvođač, pokriva arheologija, jer se može ispitivati samo na osnovu njegovih materijalnih ostataka. Mi smo to podijelili, otprilike, kažemo, istorija i praistorija. Praistorija je ono vrijeme bez pisma, a istorija je od kada je počela. A to nije adekvatan prikaz onoga što je bilo u stvarnosti, nego je to samo jedan termin tehnički koji nama pomaže da se orijentišemo u svemu tome. Jer te zajednice koje nemaju pisama, one su imali jako razvijen život, duhovni, materijalni, kakav god hoćete, samo što nisu bile toliko velike i nije im bilo potrebno da to zapisuju. Do pisma je došlo samo zbog potrebe. Nije to nikakva kulturno dostignuće. To je jednostavno zbog toga što su zajednice narasle u tolikoj mjeri da se nije moglo, život se nije mogao organizovati ako nije postojala određena administracija. Moralo se znati šta se radi, u koje doba i tako dalje, da bi se uopšte život organizovao, da ne bi došlo do kolizija, velikih zaraza i nestanka tih kultura. Dolazilo je do toga često. Ali zajednice koje su uspjele da se organizuju tako, to su ove prve koje su imali klinasto pismo, Mesopotamiji, hieroglife u Egiptu, oni su morali imati pismo. Dakle, ljudske zajednice, u momentu kad im nešto treba, oni će to izmisliti. Znate. Dok im ne treba, neće. Jednostavno im nije potrebno. To je sad naša muka. Mi nemamo mogućnosti da istražujemo to što se dešavalo prije 10.000 godina, onako kao što imamo mogućnosti da istražujemo u rimskom dobu, gdje imamo masu pisanih podataka. Tu se arheologija pojavljuje kao jedna disciplina koja na osnovu materijalnih ostataka pokušava da rekonstruiše kulturni i ekonomski život tih zajednica. U početku je to bilo prilično površno, znate, jer ne možete vi baš puno postići, pogotovo što počinjete iz haosa. Trebalo je naći sistem kako rasporediti šta je starije, šta je mlađe, kad se šta pojavilo, tako da. Da vam ne pričam, arheologija postoji i u grčkom vrijeme, u vrijeme stare Grčke. Tako su, recimo, grčki filozofi pisali da je bilo u periodu življenja čovjeka, bilo je 5 raznih razdoblja, bilo je prvo zlatno, pa srebrno, pa bronzano, pa željezno. Svako novije je bilo sve lošije. Najbolje je bilo ono najstarije. To je ono... Mit o zlatnom dobu. Mit o zlatnom dobu, jeste. Ali ima tu... Nije to samo mit. Recimo što se poklapa. Poklapa se ovo, kao oni kažu, u bronzano doba ljudi su postali pohlepni i nasilni. I to je činjenica. I to pokazuje arheologija. Zašto? Zato što je prvo povećan broj stanovnika, zato što su počeli da se tuku oko teritorija i zato što su pronašli način kako da prave ubojito oružje. Jer kamena sjekira nije bila neka tako efikasna alatka ni oružje. Pronalazak bakra, to je prvi metal. I od tada počinje industrijska revolucija.
Industrijska revolucija počinje u 5. mileniju prije naše ere pronalaskom bakra, nove materije, to je bakar je kad je svjež i nov, on svijetli ko zlato. Dok ne pozeleni. Dok ne poplavi, on poplavi, bronza zeleni. Da. Suština je u tome što je bakar bio mek i on nije imao ergometrijske karakteristike koje su jače od kamena. Znate, sa kamenom sjekirom vi možete postići isto kao i sa bakarom. Međutim, kad se došlo do legiranja bakra, prvo sa arsenom, pa poslije sa kalajem, arsen je napušten zato što je otrovan. Trebalo im je 700 godina da shvate da je arsen otrovan. Onda su prešli na kalaj. Sa kalaj bronza je već bila ubitačno oružje. Sa takvim mačevima, sa takvim kopljima si ti mogao da osvajaš prostor. Dakle, posjedovanje bakra je bilo stvar prestiža, to je stvar luksuza. A posjedovanje bronze je bilo stvar opstanka. Ako nemaš bronze, ne možeš se odbraniti. Ti ćeš biti uništen, ti ćeš biti porobljen. Tako da, i zato je došlo do tih takvih nasilnih događanja i to kaže grčki mit isto tako. Znate, to nije mala stvar. Ali kažem, tako, arheologija danas više nije samo puko posmatranje predmeta i utvrđivanje njegove hronologije na osnovu razvoja oblika, ukrašavanja i tako dalje, nego smo se mi udružili sa biološkim naukama. Genetika, istraživanje. I genetika, i paleometalurgija, i paleobiologija, sve mi to sad imamo podatke, tako da možemo govoriti vrlo, vrlo konkretno o odvijanju života jedne individue ili jedne zajednice. Sad, kako smo mi to radili na Glasincu? Istraživanjem tih naselja imaju nekoliko stepena rada. Prvo se naselje obiđe, popetnjete se gore, pa crtate pomoću geodetskih sprava, ko ima mogućnosti koristi avionske snimke, to je bilo tada. Sad je to puno jednostavnije, možete sve dronom napraviti, ali 70. godina toga nije bilo. Dakle, obilazili smo sve to, crtali i na mjestima gdje je postojalo mogućnosti da se istražuje, da se iskopava sloj, pravili smo probne sonde da vidimo šta se nalazi u njima, koje vrijeme, kom vremenu oni pripadaju. I većina tih gradina pripada kasnom bronzanom dobu i starijem bronzanom dobu. Dakle, vrijeme od 1250. do neke 500. godine prije naše ere. Većina njih. I to je, kako da kažemo, cvjetni period glasinačke kulture. To je najjači razvoj njih. Samo malo tih gradina ima stariji period, a ono, kažemo, u mlađem 60. dobu dolazi do onog prekida života, apsolutno toga više nema. Nama je bilo stalo da vidimo koji su to počeci. I onda sretnom okolnosti sam uspio da nađem tu gradinu za koju niko nije znao. Većina ovih je bila poznata i Austrijancima, oni su ih zabilježili, kažu, na onom brdu ima gradina, zove se Pohovac, ili ne znam, Ilijak, oni su znali za Ilijak. I onaj tamo kod Prače, i onaj u Sjeverskom tamo, sve su oni to znali. Ali nisu radili, nego samo zapišu. A dobro, to je nama bio podatak, pa mi onda odemo pa obiđemo. A ova gradina, Kadića brdo, ona je malo sklonjena bila. Ona nije baš u ovom nivou Glasinca, ona je niža. Glasinac je oko 900 metara nadmorske visine, ona je tamo 760. I ona je bila sklonjena i fino zaštićena, tako da se tu život odvijao, a niko od Austrijanaca nije došao dotle. I to su oni bili ostavili meni, da ja otkrijem. I najbolja i najvrednija gradina je to, u suštini, zato što ona ima kontinuitet života preko 3000 godina. Znate, od polovine 4. milenijuma do 300. godine naše ere. I kad smo počeli da radimo sistematski na toj gradini, onda smo obilazili, naravno, uvijek je potrebno obilaziti okolinu da se vidi šta se dešava okolo, kakvi su to uslovi bili. I naiđemo na taj izvor, stijena pod Lipom se zove, i u toj stijeni su bili usjeci, neki prilično zanimljivi, ali bez nekog reda ni smisa. Nismo mogli da prepoznamo nikakvu figuru, poruku, grafiku, ništa se nije moglo prepoznati. Kao rekao bi čovjek, jeste paleolitsko, ali šta?
ne može se potvrditi ako nemate neki drugi dokaz da je to iz tog vremena. I sticajem okolnosti te iste godine, to je bilo 1987. Jedan moj kolega koji je išao po vodu, on naleti na jedan paleolitsku alatku, to je takozvana ručni klin. Pripada mlađem paleolitskom dobu i onda je bilo jasno da je to paleolit, nema nikakve sumnje. To smo mi onda objavili, bilo u medijima i sve. Ali ja sam to, pošto to nije moj period arheologije, jako dug raspon, ne možete vi sve pratiti, niti možete biti svuda dobar stručnjak, onda sam to predao ljudima koji se bave time. To je bila jedna koleginica iz Zemaljskog muzeja, Zilka Kujundžić. Pa je ona radila na tome, a sad radio i ovaj kolega Aleksandar Jašarović. Da, sa nekim Njemcima i Jeste, sa Grcima. Mislim da su neke dvije pećine projekat u Grčkoj, jedna Italija. Jeste, pa znate zbog čega? Zbog toga što je, prvo što je pećina pod Lipom ima jako dobar materijal, a što ima i te grafičke prikaze, samo dvije u jugoistočnoj Europi pećine to imaju, odnosno potkapine, to nisu prave pećine. Jedno je pećina pod Lipom, a drugo je Badanj Kostolca. Obje su kod nas ovdje. U Grčkoj toga nema. Oni imaju paleolitskih pećina, ali nemaju crteža. Tako da je to veoma značajno. Mislim, znate šta, arheologija i ta otkrića na Glasinicu su jako puno doprinijela kulturnom napretku čitave Bosne i Hercegovine. Zahvaljujući tome Glasinac je poznat u svijetu više nego ovdje, u širem okruženju. I stvar je lokalnih struktura da to prihvate i da iskoriste. To se može vrlo, vrlo dobro iskoristiti. Mi smo bili došli pred sam početak ovoga rata, bili smo došli do toga da se osnuje muzej u kome bi se prikazalo taj sistem života u okviru glasinačke kulture. Imali smo jako puno materijala i to bi bilo recimo jedna prezentacija zavičajnog tipa gdje bi se razne manifestacije dešavale i kako se pravila hrana i kako se... Tako da bi to bio jedan od prvo što bi sami ljudi koji žive ovdje došli, približili sami sebi tu prošlost ovog prostora, a vjerujte mi, jako puno turista bi dolazili da to vidi. To je recimo jedan krajnje jednostavan zahvat koji donosi neizmjerno puno koristi. Posebno glasinačka kolica su, čini mi se, jedan od 10 eksponata sa kojima se muzej u Austriji, u Beču, reklamira i prezentuje kao Pa jeste, ali znate šta, 1880. godine kad su ta kolica nađena, Austrija se ponašala u Bosni kao da je to njena teritorija, mada nije bila njena teritorija. Oni su onim Bečkim kongresom 1878. koji je jako značajan za čitav ovaj prostor, za kasniju istoriju čitavog ovog prostora. Tada je Srbija postala nezavisna, tada je Crna Gora dobila nezavisnost, tada je Bosna, nažalost, bila okupirana od Austrije. Ali Austrija ne imala pravo da je smatra svojom teritorijom. Bila je Turska. Ona je još formalno bila u sastavu... Tek 908. Osmanske imperije. 908. također... Nelegalno, anektirana. Anektirana jednostrano, nije imala pravo na to. Dakle, 880. godine nije Austrija imala, kako ćemo reći, pravne osnove da ta kolica nosi sebi. Ali imala drugu osnovu. Nema institucije u Bosni i Hercegovini gdje bi takav jedan nalaz mogao da bude čuvan na adekvatan način. Nije bilo. Zato su oni osnovali Zemaljski muzej. I to treba poštovati. A mogli su onda vratiti kolica, ali nisu htjeli. Ali od tog momenta kad je osnovan Zemaljski muzej, sva istraživanja koja su vršena na području Bosne i Hercegovine ostajala su u Bosni i Hercegovini. To moramo priznati. Ali kolica su im bila previše značajna i jedino što su htjeli i što su uradili, to je da naprave apsolutno identičnu kopiju tih kolica koja se ne može razlikovati, osim kad je udarite ovako prstom pa vidite da nije bronza. Dali su jedan Zemaljskom muzeju i mi smo uspjeli da isposlujemo da dođe ovdje u Sokolac. Kilogram je neka težina, je li tako? Originalni kolica. Da. Tu negdje oko 1150 grama, tako nešto.
Ta kolica sad postoje u opštini. Ja sam imao onu ideju i vi ste prihvatili da se privremeno prije nego što se dođe do muzeja, da se jedan zid u onome auli od opštine, da se tu izlože nekoliko stvari, da se pokaže kolica, ali nije došlo do toga. Da, nažalost. Ili ćemo, možda ćemo. Da, ima vremena. Šta sam vas još htio po tom pitanju? Pomenuli ste da nisu vratili nazad, a mogli su kada se stekli uslovi. Čini mi se da je mnogo tih primjeraka u svijetu gdje se ne vraćaju kada se stekli uslovi, da neke zemlje potražuju svoje eksponate nazad, neke vraćaju od Egipta preko Grčke, ima sa Njemačkom. Tako da nije to izolovan slučaj naša kolica da... Nije, to je tačno. Imate to se zove taj način kupljenja kulturnih spomenika iz jedne zemlje i eksponiranja u svojoj zemlji se zove elginizam. To je radio Lord Elgin, engleski poglavar tamo koji je bio u Grčkoj kad se oslobodilo od Turaka. I oni su onda komade Partenona i ušte Akropolja prenosili u Englesku, odnosno u Veliku Britaniju, s obrazloženjem da je to, jer su Turci kad je bilo već došlo do toga da se moraju povlačiti, oni su držali deponiju eksploziva na Akropolju, u Partenonu. I oni su to digli sve u vazduh. I tada je dobar dio tih spomenika propao. Onda su Englezi rekli, mi moramo to izvući, inače će toga nestati. Jeli? I to oni kažu, da mi to nismo povukli, toga više ne bi ni bilo, vi ne bi imali o čemu da raspravljate. To im je glavni argument. A recimo Njemci imaju u onome Berlinskom muzeju imate čuvenu figuru Nefretete, egipatske kraljice, koja je 1921. godine nađena i to je bilo zajedničko iskopavanje, to je financirao jedan berlinski bogataš, on je financirao i dogovor je bio da rade zajedno Egipćani i Njemci. Egipćani tada nisu imali svoje stručnjake dobre, znate. I onda je to bilo dogovor. Pola ide u Njemačku, pola ostaje nama. I oni nisu shvatili vrijednost te Nefretete. To je rekli, evo, ovo ide vama, a nama ide, ne znam, ovo koplje, ovo ono. Tako da je ta Nefreteta došla u muzej u Berlinu i danas 60% turista kažu da dolazi u Berlin da vide Nefretetu. Pa neće to u Berlin dati nikome. Budite sigurni. Ba, jasno. Znate šta, oni se inače obrazlažu time da je to bio dogovor takav. A onda Egipćani kažu, jeste, oni su nas prevarili, oni su nju zamazali glinom, pa mi nismo vidjeli šta je to. Nije to tačno. Oni nisu imali stručnjak, nisu znali da procijene. Tako da je to čisto dogovorno pripalo Berlinu. Ali imate drugih situacija, recimo onaj mauzolej u Turskoj, koji je kompletan prenesen u Berlin i vi imate muzej mauzoleja. To je već pitanje, to je možda moglo da se vrati. Međutim, stvarno bi to propalo da nije odnešeno u Berlin. A sad je u Berlinu napravljen čitav muzej i rekonstruisan taj mauzolej tamo. Da. Eto. To je tako. Da se vratimo malo na našu glasnačku kulturu. Pomenuli ste malo prije knježeve Ilijaka. Gdje su nađeni? Gdje su otkriveni ti grobovi? Je li to sjeversko? Ili... Ne, to je ona Ilijak kod Prače. Kod Prače. Na jugu. To je Franz Fiala otkrio 1893. To su bila, tamo je isto jako dobro utvrđenje, naselje Gradina Ilijak i sjeverno od tog utvrđenja, ono je bilo na brdu, zaštićeno samim prirodnim okolnostima, imate jako dobar pogled, tu je i ulaz bio u Gradinu, imate pogled prema sjeveru i tu su nekoliko tumula velikih bili i dva od tih su imali te kneževske priloge i kneževske grobove, jako bogati nalazi. To su ti ilijački knježevi. Ja sam na toj Gradini isto kopao jako dobar materijal i to treba da se objavi. A između ostalog smo vidjeli, pored Gradine, istočno od nje,
ima jedna vrtača i puno velikih stijena. Vidjeli smo gromade koje su bile obrađene kao steci, ali nisu uspjeli da ih dovrše, nego su se polomile. I onda su ih ostavili tu. I jedno ih sad se nalaze tamo. Recimo, to vam je jedan od pokazatelja kako su pravljeni steci i odakle su ih oni morali prevoziti, recimo, do pozicije gdje treba da budu postavljeni kao nadgrobni spomenici. Istraživanje danas, pomenuli ste istraživanje terena, kopanje, nekada je moralo avio snimanje, sada dronovi. Negdje sam naišao naučni rad dvoje autora iz Sarajeva gdje oni vas pominju kako ste vi ispred svog vremena bili sa načinom kako ste zapisivali i vodili zapisnik tokom istraživanja i iskopavanja. To je rad na Kadića brdu. To je gdje smo mi pristupili jednom sistemu dokumentacije koji se može najlakše objasniti kao sistem šahovskih polja. Mi smo podijelili sektor koji istražujemo na mrežom 2x2 metra. I svaki saradnik, to su bili studenti ili mlađi arheolozi, je dobio jedan kvadrat 2x2 metra i on je taj kvadrat obrađivao. Bez uopšte toga da prelazi u sljedeći kvadrat. On samo dokumentuje ono što je nađeno tu. Pa se tu nađe recimo jedan ugao neke peći, recimo, on to dokumentuje u svom sektoru. A u onom sljedećem sektoru to dokumentuje neko drugi. Onda se to slaže. Nakladno, tako da je to otvoren sistem, vi možete s tim da kombinujete, da ispitujete da li je to bilo baš tako ili je bilo malo drugčije i to ide u jednom horizontu. Znate. A onda sljedeći horizont se nastavlja tako i onda se pokušava utvrditi i po dubini i po širini u kojoj mjeri se te strukture nastavljaju i šta bi te strukture mogle da budu. To je bio sistem koji je znate, do tada se kopalo po sistemu trenutnog utiska. Ja kažem ovo je kuća i onda to obrađujem kao cjelinu. Međutim, time sam ja zatvorio mogućnost. Drugo ništa ne dolazi u obzir. A nije baš sve jasno na tim. Nije to dobro sačuvano da vi vidite sve. Zato je ovo bilo ostavljeno kao fleksibilna struktura koju vi možete naknadno da kombinujete, da utvrđujete šta bi to moglo da bude. Zato je to su takozvani lokusi. Mi smo to uzimali u kvadratu, 2x2 metra, sve što liči, sve što nije obična zemlja, dobija ime lokus i broj. I onda utvrđujemo kako se taj lokus ponaša u dubini, kako se ponaša u širini, da li se širi u sljedeće sektore ili ne. I time to, dakle, imamo mogućnost da kontrolišemo i po dubini i po širini. A klasičnim iskopavanjima vi ste odlučili odmah da je to i nemate baš sigurnu osnovu da li ga možete pratiti. U kojoj mjeri u dubini, jer ste se odlučili u jednom momentu, znate. Malo prije smo govorili, pominjali smo šta se nalazi u grobovima koji su otkopani od ličnih predmeta i slično. Ima li kostiju? Nekad ste mi pomenuli da nešto nisu vodili računa Austrijanci o kostima. Kosti ima. Uglavnom negdje su, zavisno od sastava zemlje, kosti manje i više propale. Ali je bilo, međutim, sistem istraživanja u austrijskom dobu bio taj da se smatralo da podatke koji su bitni za utvrđivanje antropoloških elemenata pokojnika, da je sve sačuvano na glavi, da je dovoljno da sačuvate lobanju, a ostali dio tijela je eliminisan, nisu ga čuvali. Tako da su oni imali samo lobanje, što je sasvim pogrešno. Sad se tu, znate šta se dobija na osnovu drugog dijela skeleta, imate masu podataka o bolestima, recimo često su kosti bile polomljene, pa kako su prerastale kosti nogu, kosti ruku, pa imate kosti koje su za nagrižene određenom bolešću. To se vidi na kosturima, to antropolozi danas bez ikakvog problema. Onda na osnovu toga utvrđujete šta je bilo, od kakvih bolesti su patili stanovnici toga. Ili recimo kosti ruku kod nekoga koji je jako bio fizički izložen naporima, oni imaju grublje strukture na koje se vežu mišići. Znate, jer su mišići jači
I to je povezivanje sa kostima moralo da se organizuje na taj način da se to jače fiksira i to se bolje vidi. Čim imate takvu kost, odmah znate da je to bio fizički radnik. Recimo. I što je bio fizički radnik? Šta je to radio? To je sve bilo izgubljeno. Tako, mislim, koliko je bilo dobro to što su oni radili, što su otkrili toliko puno toga, toliko je isto propušteno podataka. Ali takav je bio sistem i nivo istraživačkog znanja i metoda. Na osnovu vaših istraživanja, koliko su dugo živjeli, koliko su bili visoki, šta su jeli? Da vam kažem, oni su bili srednjeg rasta. U prosjeku su živjeli 40 godina, mada ima i ljudi koji su doživljavali 90 godina. Znate. Ali prosjek tu do 40 godina. I uglavnom su se hranili biljnim. Meso su manje jeli. Znate, meso je jedeno očigledno u određenim ritualnim festivalima i tako u momentima kad se nešto proslavljalo, ali svakodnevna hrana je bila biljna ili mliječna, ona sekundarna sirovina od stočarstva, a ne samo meso. I znate, to se danas jako precizno može utvrditi, jer ono što smo mi ranije znali, da svako drvo svake godine dobija po jedan god u svom obimu, u stablu, na osnovu čega se može utvrditi koliko je staro drvo, jel? I to je ta takozvana dendrohronologija. Ona je jako pomogla da se precizira radiokarbon hronologija. Mogu vam to reći ako ima vremena. Naravno, samo. Ali pokazalo se sad sa preciznim istraživanjem i interdisciplinarnom saradnjom sa biolozima, da svaki zub također ima svake godine dobija po jedan god. Znate, i na osnovu toga se može precizno utvrditi koliko je bio star čovjek kad je umro i ti godovi sadrže strukturu hrane koju je čovjek imao. To su minimalne debljine, znate, to se ne vidi jednostavno, ali mikroskopskim putem to možete jako dobro utvrditi i ispitati. Što je to je takozvani izotopi stroncijuma i tako dalje. Na vrhuncu kulture, koliko se procjenjuje da je bilo ovdje stanovnika? To je sad teško reći, znate, pošto znate, Austrijanci su pustili tu jedan podatak koji je bio prosto nevjerojatan, da su oni otkrili 20.000 grobova, odnosno tumula. 20.000 tumula. Znate, poslije tih prvih otkrića onda je austrijska vlast organizovala jedan skup najvažnijih istraživača i naučnika iz Europe, pa su oni dolazili u Sarajevo, pa je tamo bila diskusija u hotelu Europa, pa su obilazili i ono nalazište Butmir tamo na Iliđi, a onda su išli, naravno, Glasinac je bio na prvom mjestu. Došli su u Podromaniju, spavali, u Podromaniji je bila kasarna. Oni su tu spavali i išli su da obilaze te tumule. Za njih je organizovano jedno iskopavanje u Rusanovićima. Čini mi se da je tamo ima slika gdje oni obilaze to. I onda su ti stručnjaci svi bili potpuno zblanuti i otprilike su smatrali, kaže, Glasinac je bio sveto polje Evrope. Tu je dolazilo pola Evrope i sahranjivalo se. Takozvani kampus Sacer. To su tada ti stručnjaci objavljivali u svojim publikacijama. I to je dugo vremena se smatralo da je to nešto neobično, da to u stvari nije normalan životni prostor, nego je to neko polje koje je izabrano da bude sveto za čitavu Europu i da su oni dovozili svoje pokojnike i tu sahranjivali, što je čisto onako djeluje monumentalno, ali nema veze sa stvarnošću. Nisu vodili računa o naseljima. Poslije se pokazalo da tu ljudi žive normalno. A tih 20.000 humki, tumula, to je pretjerano. Oni su istražili 4.000 najviše. A od toga je bilo dosta praznih. Znate, dosta je bilo onih kamenih gomila koje su ljudi skupljali da bi oslobodili pašnjake. Znate, oni, ne znam kako to zovu, skupljačine ili ne znam, ima to.
A gromile su i one koje su, Da. koje su za sahranjivanje. Ima ono baš, skupljali su jer da bi pustili Jasno. da se trava raste, oni su onda na jednu gomilu bacali. I ovi su to sve iskopavali i računali u groblje. Tako da je to malo pretjerano. Mi moramo malo više istražiti naselja da bi mogli da utvrdimo koliko je recimo bilo kuća u jednom naselju, koliko je bilo kuća okolo naselja. I tačno po fazama kulturnog razvoja, recimo u određenih 50 godina, koliko je bilo sahranjivanja. Sve to morate imati podatke, to još nije razrađeno, to je veliki posao. Kako su sa vodom? Ovo je bezvodno područje, ako je bilo toliko naseljeno, da li su kopali bunare? Oni su morali imati pristup vodi, tu nema nikakve priče. Ja mislim da je na Ilijaku, da su imali čatrnu, znači gdje su skupljali vodu u kišnicu. To je bilo u momentu kad je, recimo, gradina bila zatvorena, kad je bila opsada, kada oni nisu mogli da dođu do vode izvan utvrđenja. Zato su morali imati obezbijeđen pristup pitkoj vodi. A obično je bilo izvora okolo. To je. Neki od tih izvora su tokom milenija presušili, presahli, nema ih danas, ali su postojali sigurno. Tu sad treba ispitati malo tektonske poremećaje, koliko je tu moglo doći do promjene u podzemnim tokovima i tako dalje, ali svaka gradina je morala imati neki izvor. Nisu oni kopali bunare. Oni su samo u tim centralnim gradinama koje su služile kao glavno približište imali čatrnje. A na ovim drugima čak ni to nisu imali. Nego šta se dešava u momentu kad dođe do neke opasnosti, kad ih neko napada s polja. Znate. Te gradine su prije svega služile, ta utvrđenja su služila za regulisanje unutrašnjih odnosa. Sa komšijom ti se razjašnjavaš. Ovo je moj pašnjak. Ako ti pustiš svoju stoku u moj pašnjak, ti si napravio prekršaj. Ja ću te opomenuti, ali ako se to stalno ponavlja, onda će mu doći do sukoba. Ali ti sukobi ne traju dugo. Znate, to ako je neko jači, pa onda opkoli tu jednu gradinu, ovi s mješinama mogu doći, sakupiti vode da žive nekoliko dana. Taj sukob ne traje duže. Ali, u slučaju sporne opasnosti, onda se udružuju svi. U tom momentu oni postaju jedinstveni, a inače nemaju glavnog vođe. Nemaju. Oni imaju samo poglavara svog bratstva. A u momentu spornog napada onda se izabira vođa koji služi zato samo dok traje ta opasnost. Onda se poslije vraća na istu. I zato postoji nekoliko udarnih gradina gdje postoji mogućnost da imaju zalihe vode za duže vremena. Inače to utvrđenje ne bi imalo nikakvog smisla. Sa kim su imali sukobe? Jesu imali sukobe izvan? Ko su ti narodi koji su... Znači, dolazili su i Kelti su bili, pa su dolazili Panoni, pa to je već bilo je tu, znate, jako veliki sukobi su se dešavali oko izvora soli. So je bila jako na cijeni, jer stoka je trebala so i čak ta so nije morala biti na teritoriji vašeg područja, nego malo dalje, ali vi ste imali pristup tome i onda tu dolazi do sukoba i ti sukobi se onda prošire na širi plan i onda dolazi do velikih ratova, tako da kažem. I to znamo iz historijskih izvora, kako su se tukli oko izvora soli. Tako. Gdje su bili izvori soli ovdje najbliži? Ovdje mi ne znamo gdje su bili. Možda ih uopšte nisu ni imali. Možda su koristili soli tamo negdje prema Neretvi, gdje li je to bilo, dolje kad se spustio od Prače, tako. Oni su u svakom slučaju imali neke sporazume da imaju prava da koriste so u nekim tim izvorima gdje postoji. To je ono kao što recimo Dubrovnik u vrijeme Turske ima pravo da prodaje svoje proizvode i ima pravo da koristi trgovačke puteve i trgovačke postaje po čitavom Balkanu, a zato plaća danak Turskoj carevini. Tako. Slično su oni imali neke dogovore da recimo na teritoriji nekog plemena gdje se nalaze ti izvori soli,
da oni na osnovu toga dobijaju neke atribute, da dobijaju neke pare, da im se to plaća, a da ovi to koriste. Kad dođe do sukoba, kad se neko previše osili pa hoće da otme to, onda on to uzima, onda naplaćuje drugima više. Tako, znate kako dođe do konflikta. To su recimo tog tipa. A konflikti su također oko lokalnih, oko pašnjaka, to je sigurno. Na širem planu ratovi nije se ulazilo u ratove zbog pašnjaka, jer oni su bili previše jaki. Kad se oni zajednički sakupe i organizuju, teško ih je bilo savladati. Nije se niko usuđivao da... Jednostavno je funkcionisao taj sistem. Ja tebi dođem ljeti na tvoj pašnjak, određeni broj stoke je tvoj i tako dalje. Nigdje sam našao koliko je to tačno da je Aleksandar Makedonski imao neke sukobe sa narodima na ovom prostoru. On sa ovim našim, on je imao sukobe sa Keltima. Odnosno nisu to bili toliko sukobi, nego Kelti su bili vrlo ratoboran narod. I oni su imali za to vrijeme najubojitije oružje. Oni su negdje u Alpima su imali neke rude gvožđa koje su bile jače od ostalih. Tako da su njihovi mačevi bili izdržljiviji. Poznati su keltski mačevi. I oni su, prvo što su ratoborni, dobro organizovani, i oni su išli, recimo, da pljačkaju grčka svetilišta. To je njima bilo zanimljivo. Delfi, tamo na Peloponezu, gdje sva grčka kojina, svi grčka plemena su dolazili tamo, davali darove bogu Apolonu u Delfima, tamo je bila i ona proročica Pitija i to je bilo užasno bogato. Kelti odluče da to pljačkaju. I onda oni krenu iz Panonije, krenu preko Srbije, Morave, prema Keltima. I tu negdje, prema Delfima. I tu negdje na granici današnje Makedonije pojavi se Aleksandar Makedonski sa svojom, nije Aleksandar, nego Filip, sa svojom falangom. On je već imao tada falangu čuvenu makedonsku koja je osvojila svijet. Jel? I on napravi, u stvari, defile svoje vojske da fascinira Kelte. Onako promarširaju te njegove sjajne falange. I onda on pita Kelte, a šta vam jeste zadivljeni našom vojskom? Jesmo vas uplašili otprilike u to stilu? Onda neki njihov vođa kaže, mi se samo bojimo da nam nebo ne padne na glavu. Ništa nas drugo ne može uplašiti. To je sad priča iz grčke verzije i oni su krenuli na Delfe prije nego što su stigli na Delfe. Krenula je takav kijamet od vremena da im se nebo spustilo na glavu. Nisu ni došli do Delfa, morali su da se povlače i to u rasulu i eto, desilo im se to čega se najviše plaše. Zato je ta priča poznata. Jasno. Se vratimo na naše prostore opet. Arheološki nalazišta ovdje su bila na Talinama, Čitlucima, Kusačama. Gdje ste vi vršili iskopavanja 70-ih kada ste bili ovdje? Ja sam iskopavao tumule. Prvo sam Ilijak, Sjeversko. Tamo su imali jako dobre. Onda u Kusačama, baš u dvorištu Mihajla Šuke ili Mileta Šuke, ko je bio to? Ili Mihajlo bio ono? Mile. I Mihajlo, mislim, novi otac. Pa njegova kuća je bila to. Jeste. Tu u njegovom dvorištu je bio jedan jako zanimljiv tunel, tu smo našli fine grobove. Onda smo kopali južnije tamo oko Ilijaka i tamo, čini mi se da se zvalo brdo Zminica i tu smo uglavnom naletili na te skupljačine. Nismo imali puno dobrih rezultata. Ali to su bila u stvari reviziona iskopavanja jer su tumuli su jako dobro istraženi. Mi smo išli samo zato da sakupimo antropološki materijal, onaj koji je falio. I to smo dakle, 10 tumula, nisam ja više istražio. I onda sam prešao na Gradine. I danas se bavim Gradinama. Neki stari ljudi su pričali da tada se helikopterima dolazila, da li je... Pa u naše doba? Da. Ma nije. Postoji priča ona kako su Austrijanci dolazili u svoje vrijeme. Kako je to bilo organizovano da je vlast pošalje ove vjesnike i kaže dolaze glavata gospoda
i onaj glavni kmet u selu se zaduži da im obezbijedi sve. I hranu, i piće, i smještaj, i sve. Tako da oni su dolazili u gotskim kočijama i tako dalje, ali nije bilo... mi čak nismo helikoptere koristili ni za snimanje od ozgova, kamo ništa drugo. Bilo je teško dobiti dozvolu za helikopter. Čisto vojnu dozvolu. Onda su to neki malo zaboravljene priče, pa ko zna ko je letio kud. To malo izmišljaju. Imam ja jednu priču tamo iz tog kraja odakle su moji, to je sa one crnogorske strane, Golija se zove. Kaže, 1914. kad je počeo Prvi svjetski rat. Oni nisu ni znali da je počeo. Mislim, to je brdo, planina, nema šta. Kaže, odjednom se pojavi dvokrilaca na avion iza nekog brda i preko one doline proleti i nestade iza onog sljedećeg brda. Zatiše, posle toga ništa se ne dešava. Odjednom ljudi iz kuće počeše da trče i bježe. Bježi narode, otprtlja Bog. Eto tako. I Bog nas je napustio, bježmo. Sada vi ponovo dolazite da radite na Kadića brdu nakon pauze i rata. Šta sada želite da postignete? Šta ćete raditi? Koji su planovi? Mi nastavljamo rad na istom prostoru koji smo već započeli. Dakle, mi imamo dokumentaciju onome što smo radili do sad, tačno do onog dijela dokle smo došli. I sad nastavljamo dalje u dubinu. Dakle, kopa se još modernijim metodama, sad imamo sisteme mjerenja koji su daleko precizniji preko GPS-a, znate to. Nema više crtanja rukom da studenti crtaju, sad se to samo onim stubom, roverom koji ima vezu sa GPS-om, on ga odmah trodimenzionalno svaku tačku fiksira i to prenosimo na fotografiju i odmah se izrađuje na licu mjesta crtež koji je 100% siguran i to ubrzava vrijeme i tako da. To je modernizacija. Ali nastavljamo na istom prostoru da utvrdimo kako se stratigrafija dalje pruža i mi smo došli sa dosadašnjim iskopavanjima od najgornjeg sloja, to je taj kraj mlađeg gvozdenog doba, to je negdje oko 400. godine prije naše ere, odnosno početak, sad, kad mi idemo, jel? Kraj bi bio već rimski. Ispuštamo se dolje u dubinu, što je sve starije, dakle prošli smo starije gvozdeno doba i počeli kasno bronzano doba. Dotle smo došli u ovim slovima. Sad nam prestaje nešto što bi trebali da identifikujemo, moralo bi da dođe srednje bronzano doba, ali nisu nam poznati oblici tog. Očekujemo da ćemo tim iskopavanjima utvrditi koji su oblici i idemo na sljedeći sloj, takozvano rano bronzano doba i bakarno doba. To je sve u dubinu. Znači do sad smo došli negdje do 1000 godina prije naše ere, spuštamo se sve do 3500 godina naše ere. Imamo još jako puno da se spustimo. Sa ovim što smo dosta postigli, mi visimo u vazduhu, mi nismo završili ništa. I zato ja hoću i moram da to izvedem do kraja, da bi mogli da obradimo materijal, da dobijemo neki rezultat koji ima smisla. Šta ima smisla tu? Kažem, utvrdit ćemo kad su počeli da utvrđuju naselja. Da li su oni da naselja utvrđivali već od prvog momenta naseljavanja, što se smatra da nije bio slučaj, nego kasnije, a kad kasnije. I to ćemo, prateći stratigrafiju, mi ćemo utvrditi sa kojim slojem počinje bedem. I odmah ga tako fiksiramo. Kakve su mi bile kuće? Kuće su bile, pošto je to kosina, kuće su bile takve da su se samo sa zadnje strane oslanjale na zemlju i tu je bio zid koji je učvršćivao. A ovaj drugi dio je bio na stubovima. Takve su mi bile kuće. Sad tu treba utvrditi koliko je bilo kuća, u kojoj fazi. Proučavanjem materijala, keramički materijal nije dovoljno poznat na području Vlasinca, zato što su grobovi uglavnom davali metalne nalaze. Nije dovoljno poznat, dakle mi moramo sad da razradimo tipologiju koja je nama abeceda, znate. To vam je ko slova, jer na osnovu jednog oblika ne mora to biti čitava posuda. Mi već znamo kakva je posuda. Ali ako je određeni oblik, određena ornamentika, ako ga nađemo u određenom sloju,
Mi to fiksiramo tu. To je zbog toga što su ti keramički oblici bili vrlo brzo mijenjani. I zbog toga i oblici i ukrašavanja su mijenjani, tako da nama to pruža sliku i na osnovu toga mi možemo da utvrdimo i u naseljima koja nisu dobro istražena. Ako ga nađem tamo, onda ću reći jeste, to je to. I to znači stvara se jedna šema koja pokriva ne samo Glasinačko područje, nego čitav Zapadni Balkan. Jer nema takvih nalazišta, to je jako rijetko. Da imate takvo nalazište koje ima toliki kontinuitet života. Gdje je sve išlo postupno i gdje je sve stratigrafski podijeljeno. To nam je idealno. Kako su pravili BDB utvrđenja? Kako su to zidali? Ili kamen? Kakav kamen? Kamen suhozice. Suhozid. Krupni kamen, da. S tim što su oni više pokušavali da koriste, recimo, potporni zidovi. On nabacuje velike blokove kamene koje malo ukosi i oni se onda oslanjaju na zemlju i svojom težinom se fiksiraju. I onda to širi i dalje. A na taj način postiže dva efekta. Prvo što učvršćuje prostor stambeni, dakle proširuje ga i može više da koristi, a s druge strane obezbeđuje što je zid viši, to je bolja zaštita s polja. Dakle, on je s polja jako dobro zidan, a iznutra nije. Iznutra je korišteno što je moguće više prirodna situacija na terenu. Ako je teren pada, onda ga on samo ga malo podupre sa ovim kamenom i zaravna i dobije sebi širi prostor za život. A ujedno veću stepenicu za onoga ko hoće s polja da dođe. To su tako dosta jednostavne, ali efikasne metode. Pomenuli ste neke druge predmete koje se nalaze i u Beču i u Sarajevu. O kojim predmetima je riječ? Mislite što je nađeno ovdje? Da. Pored kopalja i kaciga, imali nešto drugo? Pomenuli ste i nakit, ali sad ste rekli za keramiku. Imali keramike? Pa da vam kažem, ja sam rekao da u Beču sa Glasinca ima nalaz kolica i to što su kopali ovi oficiri bespravno. Pretpostavljamo da je tamo, a možda i nije. Poslije toga, ovo što kopaju sistematski sve ide u Sarajevo, nema u Beču. Nema s našeg prostora. Ima naravno drugih, ali s našeg prostora nema više. A koliko je u Beču tih uzoraka? Malo. Sa Glasinca malo. Ali je najbolji tamo. Dovoljno je to. Jeste. Da. Dobro, profesore, hvala vam puno na razgovoru. Nema na čemu, bilo mi za... Nadam se da smo malo približili glasnačku kulturu gledalcima i da ćete uspješno završiti istraživanje i naći to što tražite. Pa eto, samo još da kažem da je, kad ovako posmatramo kompletnu istoriju glasinačkog prostora koju mi možemo da pratimo, najstariji period je mlađi paleolit, to se potvrdilo sa ovom stijenom pod Lipom i tu je očigledno bio neki period prosperiteta. Čim su oni imali te ureze i tako dalje, to je već malo viši nivo i života. A onda dolazi do jednog pada. U neolitu ovdje skoro da nema tragova, jer neolit naseljava uglavnom prostore niže uz rijeke gdje se mogla obrađivati zemlja i tako dalje. Onda sljedeći period je kasno bronzano i starije željeznog doba, to je to negdje 1300. do 500. godine prije naše ere, kada je Glasinac veoma na visokom nivou. Kad trguje na hiljadama kilometara daljine, evo recimo istočni Alpi do srednje Albanije, to je preko 2000 kilometara, svuda se susreću se ovdje materijali iz tog područja, dakle vrlo je intenzivna trgovina, razmjena, imali su šta da ponude i imali su čime da plate. Dakle, to je bio... sljedeći period, to kad dolazi ona najezda žaba, ono što kažu Grci, tu prestaje život potpuno, u vrijeme Rima nema ga nikako. Onda negdje sa srednjim vijekom, počeo od stečaka i tako dalje, ponovo nastaje intenzivni život. I onda ovaj period koji jako dobro opisuje Milenko Filipović,
iz turskog doba, pa austrijsko do danas je manje ili više poznat, te promjene stanovništva, te bolesti što su bile, pa do doseljavanja, prisilno doseljavanja s područja Hercegovine, današnje Crne Gore, drobnjaci i ti što su došli ovdje. Tako da je to otprilike jedna slika s tim što, eto da kažem, tu je Romanija jedna barijera, jedno utvrđenje koje štiti ovo sa nekih prostora sa zapada i Romanija sama je po sebi utvrđenje. Vrlo značajno. Mislim, ne možemo sad o svemu pričati, nema se vremena. I kako je uopšte došlo do tog imena Romanija? Otkud Romanija ovdje? Skoro je jedan čovjek rekao zanimljivu stvar, da način kako zovu stijenu koja je crvenkasta, pa da je zbog toga. Na latinskom crvena stijenje, pa koje je crveno, i da iz toga za to. Da mu se učinila kao da je crvenkasta kad je vidio kako. Crvene stijene, ono što kažu. Da. Pa dobro, crvene stijene zovu zbog toga, ali to nije Romanija. Romanija je latinska riječ. To je činjenica. Mislim da je tu Salmedin Mesihović, istoričar iz Sarajeva, on je prvi dao jedno objašnjenje koje se meni čini vrlo prihvatljivim. To je da je, kad su Sloveni došli u 6. 7. vijeku, ovdje su bili potomci rimske carevine. Pa je bilo i Vizantija, ali Vizantija se nije zvala Vizantija. Jel? Istočno. To je romejsko, odnosno romansko carstvo. I ti stanovnici su sebe zvali Romanima ili Romejima. I kako je slovenska najezda bila sve jača, oni su se povlačili gdje u ove skrivene dijelove Romanije i to je ostalo jedino koje je vezano za ta stanovništvo prethodno. I naši su ih onda zvali Romanija, potom je Romanija i mislim da je to bio razlog. Vidite, to je problem u tome što to djeluje egzotično, zato što je to istočno rimsko carstvo, odnosno ono se ne mora ni zvati istočno rimsko carstvo, to je jedino rimsko carstvo koje je preostalo posle propasti Rima i zapadnog dijela. Dakle, ono je rimsko carstvo. Ali je 1453. kad je Konstantinopolj pao, nestalo tog carstva. Došli su Turci, jer i Turci zovu to carstvo Rum, kao Rum. Tek u 16. vijeku se pojavljuje naziv Vizantija, kad više nema ni carstva, ni ničega. I to je jedan njemački istoričar, neki Hieronymus Wolf, on je prvi to naveo, onda su počeli da upotrebljavaju Vizantiju. Na taj način se svjesno ili nesvjesno. U nekom pogradnom... Nije to pogradno, nego time se zamagivala veza sa rimskim carstvom. Nekako se gurnulo u stranu činjenica da je to što oni zovu Vizantija, odnosno to Romejsko carstvo, bilo najjača država u Europi čitavih 1000 godina. Sve do pada Konstantinopolja. A Konstantinopolj bio daleko najveći i najrazvijeniji grad u Europi. To se malo urao. Da, i sada u nekoj terminologiji naučnoj, pa političkoj ili nekoj sociološkoj, vizantizam je nekako sa nekim pežorativnim prizvukom. To se polako sad, tu se pretvara u neku diktaturu, neke čudne... Teokratiju, diktaturu. Da. Nemaju nikakvog osjećaja za humanizam, za ovo, za ono. Što je vrlo diskutabilno da se tako nešto može govoriti. Jer činjenica je, posle propasti Konstantinopolja, tek posle propasti Konstantinopolja dolazi do renesanse u zapadnoj Europi. A tome su dobrim dijelom doprinijeli izbjeglice iz Konstantinopolja. To kao ono, recimo, kao što su izbjeglice, kad su bježali od Oktobarske revolucije, ovi Belogardejci, to su bili obrazovani ljudi, svi arhitekte, oni su, recimo, u Jugoslaviji, oni su izgradili Beograd. Da. Pa kao što ste malo prije pomenuli, nošenje artefakata iz antičkog svijeta u zapadnu Europu, London, Berlin, i Venecija je odnijela iz krstaški pohod, kad je bio, odnijela je mnogo toga u Veneciju. Opljačkali su, uništili.
Ja mislim da je to bio ne samo početak, nego da je tu bio kraj tog rimskog carstva. Ne Vizantije, rimskog carstva. I nikad se oni nisu oporavili. I imaju neki zapisi sveštenika i monaha da kažu da su im bili gori nego Saraceni, njihova braća hrišćani. Da, to vjerujem. Nikad se oni od toga nisu oporavili. I onda kad su Turci već bili prilično pritisli Konstantinopolj, nije bilo pomoći od Europe. Postavili su neki 5-6 hiljada Venecijanaca, ali to je plaćenička vojska bila. Da su se malo više zauzeli, oni bi odbranili Konstantinopolj, ali nije bilo u interesu uopšte, nije ih zanimalo. Da. Pa u nekim krugovima smatraju da su Turci nastavljači Vizantijskog carstva, odnosno istočno-romijskog. Da su oni prepoznali i značaj administracije i način organizovanja i mnogo toga su oni... Pa kako će biti nastavljači kad su sasvim druga kultura? Turci su bili jedan ratnički narod koji nije imao neku visoku kulturu, nisu imali ni arhitekturu, ni umjetnost, ni ništa. Oni su samo nakalemili su. Pokupili ono što su naši tamo. Uzmite Aju Sofiju, to je bila hrišćanska crkva, oni su je pretvorili u džamiju. I sad kad gledate, sve džamije turske imaju takav oblik. I to je jedan lijep oblik i to je u redu. Oni su znali da iskoriste to. Ali ja ne bih rekao da je nastavljač. Oni su negacija, ali su iskoristili. Oni su je poništili, ali su dosta toga i uključili. Nisu oni odmah poništili sve institucije, sve, kako bih rekao, organizaciju. Ostalo je dobrim dijelom. Onda tokom vremena i razvoja njihove imperije ona je mijenjala sa svojim nazivima, sa svojim sandžacima, pašama i slično. S početka nisu oni odmah sve rekli da to nije dobro. Govorim, pojedini autori to kažu. Čak kažu da su uzeli simbole. Nije to ništa neobično. Znate, svaka vojska kad osvoji jedan grad, onda kaže, onda glavni komandant, car ili ko je već, kaže imate 3 dana da radite šta hoćete. Za to vrijeme možda pljačkaš, ubijaš, siluješ. Ali poslije 3 dana više ništa ne smiješ. Ne smije se ništa više rušiti. I sve ostaje. Dakle, niko nije lud da sruši takve građevine. To bi bilo... Ti si dobio, to je sve tvoje. A imamo ovamo i ruske, da su 2 Rima pala, da 3. stoji i 4. neće biti. A 3. je, koji je 3. Moskva? Moskva. To je carske Rusije, kao 2 Rima su pala, 3. stoji i 4. neće biti. Pa baš Moskva nema puno veze sa Rimom. Ima sa pravoslavljem. Pa, sa Vizantijom, da. Opet Vizantija je to. Da. Ima sa pravoslavljem, ali nema sa Rimom nikakve veze. I to se takve priče su upravo omogućavaju tim zamagljivanjem veze istočnog rimskog carstva sa Rimom, sa starim Rimom. I sad kažete Vizantija je pravoslavna carevina, to je sad, to će naslijediti Rusija. Svo poštovanje, Rusija može da govori o pravoslavlju, a ne može da govori o nasljedstvu Rima. Ona je to pretendovala i to postoji, da. Može, ali to je neostvarivo. Bili su i oni pokušaj nakon onog rata da oni zauzmu Konstantinopolj. Pa kad su Britanci svi zajedno stali da brane Tursku dok je tolika je kolika je. Konstantinopolj zauzeti, to bi bilo, znate šta, to bi bilo, niko ne bi mogao zauzeti Ruse da su to dobili. Pa, mislim, znate da je bilo 20. godina kada se Grčka nakon Balkanskih ratova i Prvog svjetskog, da je Grčka morala, izgubila je rat u stvari. Ataturk je reformisao i reorganizovao tu Tursku koja je bila u rasulu i onda su ih istjerali sve što su živjeli, ne samo da nisu zauzeli Konstantinopolj, već su izgubili sve moguća na mjesta priobalna. Ogroman broj Grka je prešao da živi u sadašnju Grčku. Zato što su mislili da mogu da ulove u mutnom. Mislili su da Turci nemaju nikakve snage, više da su oni propali. I onda su krenuli da osvoje tamo do sredine male Azije, ali oni nisu faktički... I onda su morali da izađu, ta reparacija stanovništva turskog ovamo iz Grčke i grčkog iz Turske je dovela do toga da u Atini i Solunu ogroman broj ljudi je došao, pa danas imaju ni klubovi AEK, PAOK koji nose u sebi, PAOK nosi u sebi naziv Konstantinopolj.
Čitava zapadna Mala Azija je bila puna Grka, sad ih više nema. I moderni identitet Grčke, recimo, se je borio kad se oslobodila, pa njima su nametnuli ove njemačke prinčeve kao dinastiju. I oni su imali taj narativ kako će stvoriti identitetsko rješenje. Da li će se osloniti na upravo to pravoslavno nasljeđe Istočnog Rimskog carstva ili će se vratiti malo dalje pa će to biti stara Grčka. I zbog novca koji su dobijali od Njemaca i Britanaca, to je otišlo upravo u tom pravcu zbog nekog oduševljenja svim tim antičkim svijetom u zapadnoj Europi. I onda je potisnut. A ovi kada su došli, ovi su imali bukvalno taj odnos mnogo bliži sa pravoslavljem i sa tim Istočnim Rimskim carstvom nego tim nekim starim Grcima kojima su pričali njihovi sada ti su narodnici. No dobro, ovo je sad neka druga tema. Njima naši. Hvala vam puno na razgovoru. Bilo mi drago. Poštovani gledalci, bila je tu još jedna epizoda podcasta iz Srca Romanije. Da nas pratite i dalje. Vi koji niste, učinite to sada, zapratite našu stranicu i pomozite da ova priča dođe do što većeg broja ljudi.